Aha butumwa bwa Purezidenti Museveni obu yaayohereza aha kushendekyereza omubiri gwa George Kichere, yaahabura abantu baingi munonga okukwatanisa kandi yaahabura abantu obutabagana amataka n'okugacwanyagura kuguma nibakorera hamwe. Orre, obwo nimutoya eby'omugasho ebi abaire naakora. Okwiha omuri 1960 ntaaha nimpabara abariisa ebi, obutafurika, okukoma emyanya n'okufukura amaziba, Okuriisa ente z'amate waaba oine ahafunzire hiika ishatu kuhitsya ahari ikumi, ente kwihingira obunyaatsi zikariira omu kiju, obunyaatsi obukuhingirwa omu hiika niburiisa omu hiika ezo niburiisa ente munaana z'enjungu omwaka gwona mw'ery'okuhunika n'okuhugutsa obunyaatsi. Kwongyera entunguuka emu y'okubagana. Kandi yaayongyera yaahabura n'eminyeeto kukorera hamwe kukwatanisa bakaimuka bakakora ebintu nk'ebi omugyenzi ebi akozire kandi bikagumaho bikayamba abantu. Sky. Mwaheza kwihaho ez'okukora emirimo omu bracket costs. Nikibaitsa ki? Mbagana mbagane amaizi g'enyungu y'enjoga yaataha, ntabagaine enkusyo z'enyungu Egyo mwaruga kugyata. Mwana nimuba muri abanyamugabo, omu bracket shareholders, kandi muri abareeberezi ninga shi omu bracket directors. Nimubaasa kubagana enkiro, nimubaasa kubagana enkiro omwe naareeberera amariisizo, ondiijo amaju, ondiijo ebindi. eby'okukora. Nimubicwamu omu rukiiko rw'abanyamugabo, kandi. Mbwenu tinkumanya ekya President Museveni kwonka mwena nimumukunda. Tinku nakandekyere aho. Omwami George Kikyere Ruhanga amuhereze ekihuumuro kirungi. Ruhanga anyikirize ngume omuka ogu nanye. Nakusiima Aine kandi niiwe nahereruka naiwe. Nashutamire aha, nateekateeka ngu ekyo abasiimba bakaba nibenda kutambura bwera. Kandi baza kukitambura, kandi baza kukitambura bareebe n'abasiimba naimwe mwena kukwatanisa bwera nkareetera. Banyakuhurira yebare Aine, yebare eka yaawe, mwebare abantu ba Ruhanga. Mbona nibaza kukakwete iwe munywani wa Mwami Kyere, iwe. Munywani wangye torashobize. Yoreka leadership sebo. Torita amaani twenda kubakarura kandi. Itwe titukubaasa kuhabagurira. Ruhanga ampa amaani ngamba ahari taata. Abantu mwamushashura kwataho naabakuratira. Mwebare kumushendekyereza gye, mwebare munonga Ruhanga abahe omugisha. Mwebare kumushendekyereza bambi. Naitwe ku twabareeba twagira amaani. Mwebare. Ruhanga abatuheere omugisha twine eki twakubaasa kukora. Ruhanga atuhe amaani tukore ebi obaire nookora Taata. Ruhanga ampe amaani okubagira ngu nkusha nkusha byona. Byona Mukama arabikora. Ab'amagara gangye. Ebi ebiro byona nkarwarira 2 weeks owangye nantwara omu irwariro atakumanya eki akurwaza. Yanjanja yarugaho yagira ati shana oine oku obaire. Ekiro orwakana tukaba twine kwija kumpunga nareeba ngu nyina baija nkandingi. Mbwenu orwamukaaga omu kasheeshe nguma tindikubaasa kwira ntagambire nawe. Anteerera esimu hoona shi nomuranzire nkawe. Anteerera. Naayerata owanguya. Mwana mugaruka omu bitabo arikusheka naazaana. Reero abakazi muze kweteguura. Naimwe abarikuzira ebyokurya, namwe abashaija abarikuzira ebyokurya, muze kweteguura. Noija kubaarasaza busha niikwita. Niikwita. Enjara esaasa enda y'erimu. N'obu okugira ngu waahena omukazi, waayehena naiwe. Muze kweteguura. Eiraka ry'abantu ndikiiza Allan.